Lakha 13 Langhin constituency lapen Singhason constituency kaparlo Lochin Langso lapen Binhum ahavar along pini arni anta mesen kacheleng atovar lapen dolong kave ajok rat atum kesung kachechak nang abirta KAT News asahem along birta nangle. Langhin ahithi pen kilometer 30 sose kehelo Longchin Langso lapen Binhum ahavar along don 100 sose arong arat atum kacheleng atovar keheno thektik lapen dolong kave kedamtang ko-an aningkan pen lone lapusonsi cheleng nanglo. Haladak kedo arat atum pen pherangke angno kapachinipon ateng ke keso ke-un-e ahut ason mentune pen ke peja-e pensi kacharchong pen se kelang ahem an chepon nanglo. Lapen kedam kevang aphan anta kesung thektik. Lasi prapjin pen non kacharibom asorkar atum pen mesen a-scheme kedengponji aphansi Longchin Langso lapen Binhum ahavar arat atum pen choningri rinti. Pas kelang atum aphan tame neli, atum aphan kadokave aphan tame akero pilo. Neli hem ta paklang ye lalo, nelitum la harai ta lake dam tevang tevang ta neli keduk kesung. Mana ningkan pen nelitum lapusonsi dambom vangbom nangkoklo. Bar kachala ningkreng puno ta keduk kesung dolo. Lasi labangso kesung pen laso atovar kemeji aphan kopi komat sorkar si nangrapji ma. Lasi nanglitum aphan choningrilo. Lasi prapjin pen nangrapji aphan inglong ahavar pen ta rong do, don dopik, lapen don ta don dopik lapen arong ta dopik. Lasi la kaike ta mela an arong ta la swar seding labangso atovar si chedambom chevangbomlo. Keduk kesung kesung un-e pen anta cheponsi vangji la na. Kaprek atovar ke itum nahok ta avelo. Pulo tangte ladak la lang 30 bak dokok lagi. Kilometer 30 bak dokok. Labangso kilometer 30 angbong tovar keheno chot ta ka. Oh, inglong arlo karlu danglok ko-an, ajak ko-an bak helo doji. Inglong arlo ko hai kedam nangji kilometer bang ke. Ha? 3 kilometer. Kilometer dokok haji. Nan bak doji. Pulo tangte kedamtang arni ahut ason keso ke-un-e pini apo chepon, kopai kelang pen tovar beng an bak lapu sitame dolo ma kepho. Tovar beng an kepho abang ke ave avelang sitame, keson ke pirma gari te pondel mati di. Lasi la itum ke la, laso tovar ke peja-e pen kacharchong, sonsi kevan nang nang. Lapusonsi kevan nangsi, gari. Angko Selabor pen ansi angko chepon. Oh, kanan dak pen saru gari. Son.